MCP. Yo. MCP. Hakulu. Do you know when kuti zangu bangu da bumpa discovered when kuti my passport Malawi akumaburi ndido ku India ndi makopi omwe kuti passport chebwere like yose data chani zose amapangira ku India kenako uzindo kumabwera ku Malawi. What? Do you understand? Yo. Kumano inu muboma na MCP chimaenda njani. Kubatula kumvwe ya president. Chimaenda njani. Kubatula kumvwe ya president njani. Muboma na MCP chimaenda njani. How come like iwe ugaringi iwe passport, do you know what? This is breaking news. Amabisa ntayo say koma panapa za uliga. Okay. Ziwenda bwanji zinthu zizi. Anthu wa MCP milioni ndi umma kwambiri. Yes, now we have to be clear now. Milioni ndi umma kopya. Kuumma kuja kuti kuumma. May 29 mwezi wa May anasema contract ndi bungwe andi company inaika machira kuti Madras, right, in India. Therefore pale ndo atanandi ujani ndi E-Tech company aipatsa Madras contract mene ya 5 years, 5 good years, ya 29 million US dollars, right? So after that awubeza kuona kuti kumene kuja anadigira for 2 months asanamba pointa ma passport. Why? Chifukwa data analibe data yokwanira imene amene opanga transfer kuchoka ku E-Tech kupita kujani kupita ku Madras. Chabwino ma passport aja sana print for 2 months. Iwo anasana kuona kuti ma passport wa patsiku aziprinta ma passport kuna 2000 koma actually sizina take. Komanso ma passport, ma applicants and amene apanga apply ma passport alipo anthu angati 400,000 Malawians. 400,000 Malawians osewa kudikira kuti ma passport awo atuluke. Apanga apply. Ma passport sakutuluka. Amene atuluka ndiona kuti 1 apanga wankulu wa ujene wa nkwazi menezo wachana ku immigration. 1 kwatuluka ma passport ama mistake awiri. Mistake yambiri low quality zilibe quality. 2 muli ma errors, muli ma mistake ambiri minimum. Ma passport yo kuma apuri ntokujani ku India. Makope zima hard copies nene. Zimakope hard copies nene ngati. India. Kena ku passport ikapangidwa bwelesa ku Malawi. Ndemo ngati ma passport amachedwa amatani? Sa ku print ku Malawi yayi. Ma passport yo akupanga print ku India. Pamene popo, do you think 1 anthu amala sipana kudandira nkhani ya security chitetezo cha passport ndio funika kwambiri. Ndewa kuti yayi ife tukwapanga sure Malawi kuti yayi chitetezo chilipo. Akuti chitetezo nchosa yamba, chitetezo chambiri kwaopya passport. Do you remember ni munthu nako Nigeria anabwera ku Malawi kunamiza kwanamiza chakwera ifeyo yanchani ine ndibwese ndimanga masukulu bla bla after second Friday. Munthu chizinapiza kuti ndi scam cheni chimbanda chirabwe chimango funa chani mpana chipasa diplomatic passport chirapita kujene ku America anapiza china milanda mbiri
mpaka na Malawi anayika pa right kuti inu wa mnapasa chimbava chi passport. Anthu passport ya Malawi ifuna. Pali maiko ina amene anabani, pali maiko amene anabanidwa kuti asazapite ku America, asazapite kuti maiko ene. Komano ifuna Malawi, it's a warm heart of Africa. Malawi dziko labwino. Then tilibe mavuto ambiri, you understand kunjapo. Tili mbiri zabwino, hard working. Ndeno anthu amabwera kufuna chani? Kufuna passport ija. Chongo akamanyamuka akampita kunja kucha zakhala ngati iwo ndi Malawi. So how come iniyo mukanenge system, the whole system, the data, chilichonse passport zizikapatentidwa ku India? Do you think what can stop Indians, Indian guys umene kuchako kuti wajagulise ma passport acha? They can, okay, munthu kungoza afuna panga apply tingoleza munthu ndoko Nigeria. Don't you think kuti atalungoza ita tataba ngeni point? Sizingatheke. Okay, iniyo mukwana kuti okay, ifete yanga number at all levels kuti pali security pension. No. Data ya mu computer you uta kupanga, then you delete it forever. Zimatheka zimenzi. You can delete it anytime you want. My passport, do you know, iniyo mukudziwa anthu amene angapangire pa passport. Mukudziwa kuti anthu angati amene anga apply so kungwaza India akulu tatapangireni ujene. Tatapangireni maujenewa. I don't know, guys, I mean, guys, mwenge security ya dziko pa chiopsezo. Passport, you guys, no, come on. No. Passport ya dziko kama ngedwa ukina. Oh yes. Yeah, I tell you we don't do umba. I tell you, okay, but we shouldn't be laughing. To be honest, to my now to kuya kombiri. To my now we shouldn't be laughing. Hey, no, we not kuya kombiri. I'm kuya kombiri. Come on, do you know why am I laughing? Do you know why I'm laughing? Because you guys are out. Boma. That's why I'm laughing. It's like a bomber. It's like a guys. What? Okay, Kanina. Jamana vorlaja, MCB jamana vorlaja Israel. Urizi easy pound anzano. Ndetfara kuzen so to pass an update. Dziko la South Africa, mwana wa chizukulu cha Mandela. Chizukulu cha Mandela. Chitanyamula boti ndi anthu. Wa utali kupita ku Palestina. Kumene kuchako amakagawa chani? Amakagawa zakudya. Kudusa nethu kuti akaperekeza kudya kwa anthu. Ngasipa cha aumaletsa wacha. Sarenge chani? Anangonyamula maboti ndi kunyamula kupakira mojini. AD. Usiku wapitawo, just some hours ago. Akumandi ma-Israel ume kuchako. Awabanga detain. Awabanga abduct. Awagwira. Mbona kucha. Video yake ilipo komano remember kuti Malawi and cameras as a page ngati channel chili ndi manager wa kuchokera komwe kwanu ku YouTube, right? Chili ndi manager. Nde timakhani nthawi yo kucheza komanso kufasana zina ndi zina komanso amaonikira zina ndi zina. Yeah, manager ndithu manager bwino munthu. I think it should be ndwaku I don't know ndwaku for accent yake simamveka ngati ndi zungweni kwene. Yeah. Nde iyeyo nafusa kuti akulu ma videos makamaka
aPalestina makuti ndo wapanga advice wapereka advice kuti not good idea mapera ake atha kungo achotsa channel. You understand? So my videos aPalestina pang'ono pokha tizingokambirana komano tingapange post komano mukapanga muonanso ma videos ndithu awagwira, right? Awagwira iwo amakapereka chakudya basi ndi awagwira kumene koko ku Palestina kuja ku Israel awagwira like for what? Ndemoti walengeza kuti ife tapangidwa chani, tapangidwa abducted, tagwidwa basi makasaiza kudya the please awa kwenda panga chani anthu boma la South Africa lipange pressure ndani a Israel kuti anthu apange release chogwira anthu chani awupita kwangosaiza kudya basi, right? Anyway, at least they are doing their part for humanity. Komano ajina MCP, I don't know why I'm not for like zone is also no se umamitu no se ndifake muna choka mnatenga minyama kwambiri, mnatenga minyama chifukwa zo varla zanuso za mazayonizo. I don't know kuti inyo nda Kristu panoka like there's no palibe connection ali wasindi mazayonists, right? I don't know kuti why mna varla zimene zicha pano bali kwenda pano ku Italy kweni kuti Kristu ko akupanga mademo kuti ayi siyana kupha maPalestina mene kuti anu ake kuti Kristu ko ini ju Kristu masarani chiti masarani Kristu yake chiti chakuti iko chiko chisi chakuti ndino mamitu